Da. Yo. Ah, model ko, Da. Apo tu? Awak rencana kan minggu bisuak kan? Ah, manga minggu bisuak? Ah, jadi kawan ado ka maajak rawun rencana, Bah. Oh. Ajak rawun ni, pokok kuliliang ye, lala kan. Refreshing istilahnyo namo emang. Ah, jadi inyo tu mau pasang je dah. Jadi awak itulah pasang awak ndak ado doh. Oh, awak kedai cik kan ado cewek nan bisa dibawa cik. Ah. Kalau di ambo, lai ado ciek. Ah, tapi tagantuang duda lai. Yo, kalau di awak terserah dah, pokoknyo lah cewek yang awaknyo. Jan cewek jadian tu lah. Lai ado kepastian macam gitu. Ah, lai ciek namonyo. Namonyo si Putri. Tingga di Tabian Tinggi, tapi agak jauah saketek. Ha, lai amuah ka uda manjapuiknyo ka rumah. Ah, beko ambo agiah nomornyo. Oh, di Tabian Tinggi dah, ye? Yo. Awak mandanga Tabian Tinggi tu gamang awak dah, asa ka di Taban je awak se. Nah, baa ka di Taban lah. Yo deh, masalah tinggi teh tabiang kan. Awak pangamang urang, eh. Ha. Nan gandah je lah dah. Tapi jan gandah bana doh, beko. Nah, itu lai gandah. Namo daerahnyo tapi kalau urang cewek nak tinggi lah. Nah, kalau iko cewek iko. Iko bobot deh, kalau dapek dah, jan gadang-gadang dah. Biaso-biaso je lah betul, eh. Pokoknyo lah manarik je lah. Wah. Lah manarik awak manjadi, ndak urang banyak dah. Kalau urang banyak tu, dicigabun urang tu. Oh, awak di panggak-panggaknyo lah dek kawan tu ah, masalah ya. Jadi cewek je, bawa cewek kawan je kan, jo Avanza kito pai basamo je. Ah, jadi awak barampek je lah, barampek pasang kan. Ampek pasang? Yo. Ah, jadi uda ndak bawa-bawa itu dah? Hah? Uda, iko khusus lo lah masalah apa. Ini lah ado janjian lo kan. Uda bisa ni. Mangko ambo sabuik tadi kan, kok ado nan bisa dipinjam kan. Kok cewek uda be jadi jo. Cewek ambo kini ko jauah pulo. Jauah di subarang, dakek di ati. Kalau manjubarang iko, uda iko ka walang pulo. Baa tu agak itu dah. Kok dibatalkan lah, gengsi lo lah masalah. Ambo agiah yang iko ko, uda namuah. Ambo suruah kawan ambo yang di Tabian Tinggi. Uda ndak lo ambo. Jauah-jauah je, nan dakek je lah. Nah. Yang dakek ado nampak ado awak uda. Ah, kini masalah lagi lah Kamih uda apa? Jumaik, Sabtu. Tu duo hari tu lagi lah. Iyo. Ah, apo pulo lah kecek awak katiko awak batal tu ndak mungkin dah. Nah, sanak ambo, ah. Uda kan tahu sanak ambo mah. Yang nan ma tu nah, sanak uda banyak baru. Ah, yang tingga dakek siko ah. Nan ma tu lai? Yang Supiak tu. Supiak tu? Ah. Ni gadih perawan dah? Kalau perawan ni ambo ndak tahu tu dah. Ah, ndak mungkin lo ambo cek tu kan. Ah, gadih lai. Ah. Ndak mungkin lo ambo tanyo ka sanak ambo lo. Dia perawan ko piak. Ndak, itu ndak mungkin lo. Mungkin lo dah. Ah. Hanyo sambah iko manga ambo lai. Nah, misalnya, pokoknyo kini ko lai ndak ado keterikatannyo lah tu kan. Ya. Tapi lai amuah nyo kiro-kiro berarti lah. Oh. Masalahnyo. Inyo tu cak mau dah. Ndak masalahnyo lah. Cak mau. Oh, sanak lah tu nyo. Pai se uda beko ka sinan tu. Ah, beko tanyo namonyo. Uda nan mano nyo mangenal ka awak. Oh. Nah, mamuah nan suang-suang model tu dah kecek dah, apo kecek dah. Anu, mako benda, awak ado model tu, manusia model tu, mamuah nan tu. Ah, jadi ya. Beko ambo suruah nyo, beko kamari, beko atau ka bisuak. Kini kan hari Kamih baru mah. Bisuak kan ado hari tenggang nyo Jumaik. Nyo masih sekolah bah ko? Oh, masih sekolah, alah tamaik. Tamaik, tamaik a tu? Ah, baru tamaik wisuda patang ko baru. Wisuda kuliah lo lah. Iyo. Oh, tinggi lo setelnyo tu, makan. Ah, iyo. Iko jiwanyo. Tinggi setel tu ndak paralu nah lo tu lah. Kalau setelnyo lah indak lo tinggi lo. Ganda lo jiwanyo ker. Pulsa tinggi-tinggi ya, sekolah itu dah. Ya, sekolah. Yang kini ko yang ditanyo sekolahnyo, apo urang ni kini ko? Iyo, urang itu pendidikannya kalau tinggi tu nak level dia dah awak. Awak iko bantuak tampangnya kan. Tampang lah jadi masalah. Level bawahnyo. Tu gengsi lo nyo ko. Ndak. Baru nyo pai jo kamu mah je mangawal ko. Ya. Jadi takana lo saketek mah dah. Takana tu. Iyo, masalah kan ndak barari lai tibo tu doh. Ah, yo, kalau caro bacewek ko namonyo dah, yo ambo dek alun pernah doh mancubo dah, yo. Baa modelnyo urang ni? Apo lah pernah jo biaso e, bapacar-pacar ko namonyo. Siapo yang sanak ambo tadi ko? Ah, yo. Tapi kan nan ka udah tawar ka ambo tu mah. Oh, iyo, iyo, iyo. Kini sadang jomblo tu mah. Oh, jomblo lah. Yo. Yo, ambo tu lo nyo dah. Nyo untuak pura-pura lo ambo nyo kan, untuak mamanggak kawan lo nyo, ndak gengsi lo ambo dah. Nyo tahu dah kan, baa lo sesuai jadi pangawal ambo nyo. Jadi ko tu ka lamaknyo cito-cito beko tu kan. Iyo. Banding yang jalan baduo. Ambo jomblo je surang mah, telok ambo. Telok ambo dah. Jadi kalau iyo lai bisa dah, udah sabuik lah ke kan. Bagi kiro gati lai bisa gati. Lai, kalau itu lai namuahnyo mah. Namuah. Yo, urangnyo biaso-biaso sajo. Disabuik, apo namo lah? Namonyo anak desa lah, tu ado lugunyo. Oh. Namo bana sia dah? Namo bana kurang tahu lo, ado sanak ambo indak lo tanyo bana namo asli. Oh, sanak jauah lo tibo tu dah ni. Sapasukuan. Sapasukuan ni dah eh. Sapayuang ni. Suku ambo kan Tanjuang. Ah, sukunyo Tanjuang lo. Tanjuang lo, yo. Nah. Sapayuang. Dah Tanjuangnyo di ma? Dah kan di ujuangnyo di ma? Tanjuang tu kan ado nan ujuang mah, Ujuang Tanjuang tu kan. Iyo, Ujuang Tanjuang tu namo desa namo jadi ya. Ni nak matre tu urang dah. Oh, indak. Ha. Ko banyak permintaan tu, kembo tu paniang ambo deh. Inyo ko ndak ado banyak mintak-mintak doh. Tapi kalau seandainyo, apo namonyo, udah ingin mambaliannyo, kok minum lah, kok makan lah. Jan sampai udah tanyo, Apo tu dah? Balian sajo, ajak sajo. Nah, itu. Cubo yang pernah ambo cubo kan, kalau cewek ko, kalau ditanyonyo pasti nyabuik indak. Dibaso makan lah kanyang je dah, ya. Ah, iyo. Padahal paruik ko manggarutuik, eh. Iyo. Caciang manculik-culik dalam paruik, eh. Mawai-wai je dalam paruik, eh. Ditanyo minum, ah, alun auih lai. Auih lai je. Pokoknyo kuang ko lah masih kakeh, eh. Iyo. Oh, berarti anu je bada, eh. Nak macam gadis cabe-cabe yang model kini tu kan, dia. Ah, iyo. Gadis rumah je situ, eh, mana? Ah, betul, nah. Nah. Ndak lia urang model ko, eh. Ah, indak. Itu lo payah awaknyo dah kalau model tu, eh. Dinjual bae itu dah, limo itu dah. Lalu lo lagi dah tahu kan jual ni. Ah, tu iyo, iyo. Namonyo kalau manyapuik anak urang. Ah, tu iyo. Ah, tu ambo ngecek samo amaknyo. Baso anaknyo dibawa kalua tu harus minta izin samo urang tuonyo. Iyo, iyo. Ah, beko tu awak anaknyo beko di jalan. Ah, tu tanggung jawab sia. Nah, itu. Tu baa caro mangeceknyo, udah mangecek tu dah, tu awak mangecek, baa lo caro itu dah. Nah, tu beko tanang sajo tu. Tu sabuik, ambo pinjam anak den kecek, barang anak den ko itu nah kecek. Nyo, amaknyo ko kakak tibo den ambo mah. Polisi nak pinjam tu anak den, anak lain dah cubo mangawak deh. Ah, indak. Tele ambo ko dah. Ambo dah yang batele jadi ya, manga udah. Iyo, ambo tu dah lamak tu kan, anak den dah barang baibuang ceh. Ambo pinjam-pinjam ceh. Inyo yang calai, katonyo nyo ingin raun. Ah, tapi samo kawannyo pulo mah. Ah, tapi kalau udah ajak raun tu kan, lantarannyo lagi, apo namonyo? Lagi putuih ko, maklum lah. Namonyo anak ABG putus cinta tu ado raso kecewanyo. Awak indak untuak sungguah lo lah, istilahnyo. Indak, istilahnyo untuak kawan-kawan kan, untuak mancari hiburan di lua. Untuak manganangkan suasana pikiran. Nah, itu Ayolah, dah, pokoknyo dah tolong je lah, ambo tu lah. Aman. Tu dah. Nah, pokoknyo ambo tahu barasiah di bidang nyo. Ah, jadi. Bara lo tu dah bangko angko lo itu. Manga lo, angko bali je lah, angko udah, angko sungguah ya lah, tu mah. Ya, sudah. Ah. Ya, makasih banyak dah. Ayo.